Ni ga boljšega stroja od Renaulta. A to je nov. To je nov. Ful je dober ta nov Clio 4, pa park senzor, pa to elegantno parkiraš. Tam pa čak, pa se ne rabiš park senzorjem za parkirati. A ne? Ne, se pa se A da ti- parkirati brez njih lepo. Ti ga boš parkirala brez? Jo. Ok, sam ne tega, ti boš tegale. Ful fajn, tega sem tak navajena. No, da te vidim, tam Ful. na rikverc mi ga parkiri. Ok. O ne, ne, no. Dizajn je dobil obliko. Novi Clio 4 v avtoservisu Strašek Podplat.